Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн панхи кӑларӑм пирки кӗскен. Инкекрен хӑраман паттӑрсем. Йывӑрлӑха лекнисене ҫӑлса хӑварнӑшӑн ачасене медальпе чысларӗҫ. Ӗмӗре яхӑн куракан тимлевӗнче. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина 95 ҫул тултарчӗ. Самбо ҫӗнтерме те, хӳтӗлеме те вӗрентет. Чӑваш Енри ҫамрӑк спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Тӑлӑха юлнисене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтермелле. Ку енпе нимле кӑлтӑк та пулмалла мар. Анчах та патшалӑх программисене ӗҫе кӗртессинче йывӑрлӑхсем те пур иккен. Вӗсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. 2018-мӗш ҫулта ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пур ҫӑлкуҫран та 146 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пурӗ 150 ачана ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Паянхи кун тӗлне 49 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. 5 е ытларах ачаллӑ 26 ҫемье те ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне мӗнпур ӗҫсен 42 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Хисепсене пӑхсан ӗҫ-пуҫ питӗ япӑх пырать теме те пулать. Анчах аплах мар иккен. Ҫуртсене туса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн вара строительство ӗҫӗсемшӗн ҫуртсене хута ярсан ҫеҫ тӳлӗҫ. Ҫавӑнпа ӗҫ хучӗсем ҫинче ҫуртсене тӑвасси графикрен кая юлса пынӑн курӑнать. Унсӑр пуҫне Шупашкар хула администрацийӗ нумай ачаллӑ 4 ҫемье валли ҫурт тумашкӑн контракт туман. Правительство ертӳҫи Иван Моторин Чӑваш Енри строительство министерствипе хула администрацийӗ социаллӑ программӑсене пурнӑҫлассипе ҫителӗксӗр ӗҫленине каларӗ. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа-тенке вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле. Тӑлӑха юлнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтермелле, терӗ правительство ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Ӗнер юрпа хутӑш ҫумӑр ҫуни хулара чӑрмав кӑларса тӑратман. Шупашкар урамӗсене 55 техника тасатнӑ. Пӑрланнипе шутарса ӳкерме пултаракан вырӑнсене ятарлӑ хутӑшпа сапмаллине манмалла мар тесе палӑртрӗҫ тӗп хула ертӳлӗхӗ йӗркеленӗ ларура. Шупашкарти транспорт системи троллейбус автобуспа ҫула тухакансене те, хула ертӳлӗхне те калаҫтарать. Сахал вырӑнлӑ тата пӗр маршрутпах темиҫе автобус чупни, пассажир автобуссене ҫӳреме ҫулсем кирлӗ пекех хатӗр марри ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Паянхи куна 24 маршрутпа хаклашу ирттернӗ. Вӗсенчен 18-шӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Тепӗр улттӑшӗнпе халӗ калаҫу пырать. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен ҫынсене турттарасси ҫӗнӗ йӗркепе пуҫланать. 14 маршрут ҫинче ҫӳремелли схема улшӑнать, 16-шне пачах та пӗтереҫҫӗ. Ирӗк илнисем 8 ҫул палӑртнӑ маршрутпа хӑйсен транспортне ҫӳреттерме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе 11 маршрутпа муниципаллӑ контракт ҫырнӑ. Тата улттӑшӗнпе килӗшӳ пырать. Тепӗр 10 кунтан Сад микрорайона мӑйракасӑр троллейбуссем ҫӳреме пуҫламалла. 10-мӗш номерлӗ маршрутпа тӳрех 5 троллейбус яраҫҫӗ. Ларура хӑрушсӑрлӑх темине те хускатрӗҫ. Обществӑллӑ вырӑнта тата урамра ҫӳреме шикленмелле ан пултӑр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсене пурнӑҫлама тӗп хулара кӑҫал 59 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 66 процентне пурнӑҫланӑ. Мускав тата Калинин районӗсенче полицин участокри пункчӗсене юсанӑ. Волжский 3-мӗш микрорайонта ҫак тӗллевпе пӳлӗм туяннӑ. Наркотике, пирус туртнине хирӗҫ тата ытти киревсӗр ӗҫ-пуҫа сивлекен пӗлтерӳсем хатӗрленӗ. Халӑх дружинине хавхалантарма 2,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗрлӗ хӑюпа ҫӳрекенсем преступлени тӑвакансене 17 хутчен тытса чарнӑ. Вӗсем пулӑшнипе йӗрке хуралҫисем саккуна пӑснӑ 2000 яхӑн тӗслӗхе уҫӑмлатма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Сакӑр тӗрлӗ яшка, тӑхӑр тӗрлӗ какайран хатӗрленӗ апат. Кунсеренех малашне Шупашкар шкулӗсенче ачасен апатлану йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Вӗсене паян ашшӗ-амӑшӗпе ачасене явӑҫтарса сӳтсе яврӗҫ. Плов, солянка, пулӑ, чӑх какайӗнчен пӗҫернӗ гуляш тата ытти те. Шупашкарти шкулсенче пӗрешкел апатлану меню тӑвассине пӗрре мар сӳтсе явнӑччӗ. Хальхинче тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенчи ашшӗ-амӑшӗн канашӗнче тӑракансем Шупашкарти 59-мӗш шкулта пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем апата ҫирӗплетнӗ графикпа ҫӳреҫҫӗ. Пӗрешкел меню тӑвасса пӗлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхе кӗтеҫҫӗ. Главное, мясо та, рыба та пур, чӑх та пур. Веҫ пуратсене валли, мӗн ҫеҫ тесен ачисем валли выбор меню, кашни кун улшӑнмалли меню. Кашни кун урӑхла менюсемпе блюдасем ҫеҫҫӗ ачасем. Паллах, пурин те ачисене витаминсемпе пуян та усӑллӑ апат ҫитерес килет. Ӑна тӗрлӗрен тусан вӗри те техӗмлӗ апата вӗренекенсем тиркемӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан, аслисем кӑмӑллӑ. Ятарлӑ ыйтӑм та ашшӗ-амӑшӗн пысӑк пайӗ ҫӗнӗлӗхе ырланине ҫирӗплетнӗ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ мухтавлӑ, ҫав вӑхӑтрах питӗ хӑрушӑ. Кӑҫал 200 ытла ача хӑйӗн пурнӑҫне хӗрхенмесӗр ҫынсене ҫӑлса хӑварнӑ инкекрен. Хастар ачасене патшалӑх шайӗнчех чыслаҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа паян республикӑри икӗ маттура правительство ҫуртне чӗнсе илчӗҫ. Вӑрнарти Нойкӑсен ҫемйи кӑҫал ҫу уйӑхӗнче ҫӗрулми лартнӑ. Ӗҫе вӗҫлесен Данила Кирилл тата Никита юлташӗсемпе кӳлле шыва кӗме каять. Юлташӗсенчен пӗри шывра путма пуҫласан тепри ӑна ҫӑлма сикет. Шуйханура ачасем пӗр-пӗрне путарма тытӑнаҫҫӗ. Данила тусӗсем кӑшкӑрнине илтсен ачасене ҫӑлма васкать. Чӑнкӑ ҫыран хӗрринче йывӑҫ тымарне тытса урине тӑсса парать. Юлташӗсене ҫӑлсан киле килсе ҫывӑрма выртать. Амӑшӗ вӑл паттӑрлӑх кӑтартнине путакансен ашшӗ тав тума килсен ҫеҫ пӗлет. Эп хамӑн ачашӑн питӗ мухтанатӑп, лайӑх поступок тунӑшӑн, ҫын пурнӑҫне сыватса ҫӑлса хӑварнӑшӑн. Молодец. Лайӑх ҫын ӳстер. Данила пулӑшу урине тӑснӑ пулсан Канаш районӗнчи Ваня Андреев пулӑшу аллине парать. Ача садне ҫӳрекен пӗр арҫын ача велосипедпа ярӑннӑ чухне туллиех шыв тӑракан канализаци шӑтӑкне чӑмсан Ваня пӗр тӑхтамасӑр унта чупать. Кӗҫ-вӗҫ шыв айне каякан ачана ҫӑлать вӑл. Иванпала Данила. Вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче пысӑк, шутламасӑрах тесе каламалла ӗнтӗ, пысӑк паттӑрлӑх кӑтартрӗҫ вӗсем. Вӗсем кайран анчах ӑнланса илчӗҫ, наверное, хӑйсем мӗнле паттӑрлӑх ӗҫ тунине. Но ҫав вӑхӑтра ытти ачисем, пӗрле выляканнисем йывӑрлӑха кӗрсе ӳксессӗн вӗсем шутламасӑрах вӗсене пулӑшу пама хатӗр пулнӑ. Мӗншӗн каласшӑн эп сире? Пирӗн, наверное, вӑл Россия халӑхӗн тӗпӗнче тӑрать вӑл ҫав япала вӑл. Ашшӗ-амӑш вӗрентнинче, шкулта мӗнле вӗрентнинчен. Вӑл ҫынна ҫав йывӑрлӑ вӑхӑтра хӑйсем ҫинчен шутламасӑр тепӗр ҫынна пулӑшас енӗпеле. Ачасен ырӑ ӗҫне хакласа иккӗшне те ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑшӑн медаль пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче путнӑ ачана ҫӑлакан вара пулман. Сӑлтавне хальлӗхе тӗпчеҫҫӗ, пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарти следстви органӗ спорт шкулӗн бассейнӗнче 9 ҫулти арҫын ача путса вилнӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче арҫын ача бассейна ашшӗпе пынӑ. Ача шыва кӗнӗ вӑхӑтра ашшӗ ӑна холра кӗтсе ларнӑ. 10 сехет те 30 минутра ача шыва путса анса кайнӑ. Бассейнри ытти ҫынсем ӑна шывран туртса кӑларса пӗрремӗш пулӑшу панӑ пулин те, анчах ҫӑлса хӑварайман. Следовательсем вырӑна ҫитсе лару-тӑрӑва тӗрӗсленӗ, свидетельсенчен ыйтса пӗлнӗ. Инкек сӑлтавне малалла тӗпчеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче иртнӗ эрнере ҫухалнӑ 83-ри Зинаида Мефодьевна Яранцевӑна шыраҫҫӗ. Яранкасси ялӗнче пурӑнаканскер килтен пӗрре мар ҫапла тухса кайнӑ, ӑна тавӑркалани те пулнӑ. Хальхинче тупайман-ха. Ҫухалнӑ ҫынпа ҫыхӑннӑ кирек епле информацие те 112 хисепсемпе шӑнкӑравласа пӗлтерме май пур. Унеслу, Кӗтӳру, Хура Чӗкеҫ, Сарра Абрамовна, Леди Мильфрод тата ытти ҫӗршер сӑнар. Анчах вӗсен ярӑмӗнче хӑйӗн сӑнарне, чӑн-чӑн сӑнарне ҫухатман артист Вера Кузьмина 95-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. СССР халӑх артисчӗ, Ылтӑн маска преми лауреачӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни хӑйӗн савӑнӑҫне яланхиллех куракансемпе пайларӗ. Ҫак театра ура пусса кӗнӗренпе иртнӗ пултӑр ҫичӗ теҫетке. Вӑл вара яланхиллех ачапчалла таса йӑл куллипе парӑнтарать кураканне. Ытти чух сцена ҫине тухма пуринчен малтан хатӗрленсе тӑракан Вера Кузьминична ентешӗсем маларах килсе тӑрасса кӗтмен курӑнать. Чӑвашсен пӗрремӗш наци театрӗнчен вӑл 5 ҫул кӑна кӗҫӗнрех. Хӗрарӑм ӑрӑсне пурнӑҫ тути-масине туллин астивнӗ 95-ри Вера Кузьмина паян республикӑри пур театр артисчӗсемшӗн те тӑван анне вырӑнӗнче. Пур театршӑн та пархатарлӑ, сӑваплӑ ҫын. Ӑна курсассӑн чӑнах та чунӑм савӑнать. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха сумлӑ ҫын, питӗ сумлӑ ҫын. Ҫавӑнпа та ҫулӗ вӑрӑм пулсан та ӑна пӑхмасӑрах вӑл ӗҫлет. Сӑмах май каласан, пирӗн пукане театрне те вӑл килсе ҫӳрет. Пирӗнпе танлаштарсан эпир мӗнле калас? Эпир пукане театрӗсем, пӗчӗк ачасем темелле ӗнтӗ ытти театрсемпе танлаштарсан. Ӑна пӑхмасӑр вӑл пирӗн театра спектакльсем курма та ҫӳрет. Май пур таран ҫавӑнпа та хӑҫан тӗл пулатпӑр ӑна, яланах савӑнатпӑр. Тата, мӗнле калас, ӑрамра тӗл пулсан та вӗт-ха вӑл пурне те паллать, астӑвать. Мӗнле пурӑнатӑр тет, мӗнле ӗҫлетӗр тет. Ялан ҫапла интереслет пирӗн мӗнле ӗҫ. Театра ӗҫлеме пуҫласан, паллах, эпир академи театрӗнчен тухма та пӗлмен. Кунти кашни спектакльне темиҫе хутчен вӑл май килнӗ ытларах курма тӑрӑшнӑ, пӑхма тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗншӗн академи театрӗ хӑйне евӗрлӗ мекка пулса. Вера Кузьминична вӑл чӑнах та ыттисенчен уйрӑмрахчӗ. Кашни спектаклӗнчех тӗлӗнсе пӑхаттӑмӑрччӗ. Мӗнле-ха ҫавӑн пек сӑнар, ҫавӑн пек роль. Кашни спектакльтех вӑл хӑйне евӗрлӗччӗ. Вара кӗтеттӗмӗрччӗ ку спектакльте мӗнлерех сӑнар туса кӑтартни-ха. Кӗтеҫҫӗ паян та чӑтӑмсӑр. Кӗрхи кун ҫул ҫине шелсӗр сапалакан вӑрман пек шавлӑн ал ҫупса. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен Мускаври ГИТИСа кӑҫатӑпа пырса кӗнӗ чӑваш пикин пултарулӑхӗ умӗнче пуҫ таякансем паян нумай. Анчах виртлӗ вӑрҫӑ ҫулӗсемпе пӗр килнине кура мар сӳнми сӑпайлӑх, арканми хӑватлӑх чӑваш хӗрарӑмӗн таса сӑнарӗ. Пуринчен малтан ун мӑшӑрне Петӗр Хусанкай классика чӗркуҫлентернӗ. Эпир килнӗ Мускавран, ҫав ГИТИСранах, театр институтӗнчен, ҫамрӑк артистсене пӗте. Эсир ҫакӑнта куҫнӑ ҫеҫ-ха ҫӗнӗ театра. «Семафор уҫӑ» ятлӑ спектакль пырать. Эсӗ шӑпах ҫакӑн пек хӗрсен сӑнарне вылян унта. Эпир тӗлӗнсе ларса пӑхатпӑр ҫавӑнта. Пӗр-икӗ артист, ҫамрӑк артист хам пӗрле вӗреннисемпе спектакль пӗтичченех чечек шырама тухса чупрӑмӑр хулана. Килтӗмӗр хавхаланса шӑп ҫав вӑхӑтра спектакль пӗтнӗ. Эсир грим тӑвакан пӳлӗме кӗрсе алӑкне уҫрӑмӑр та чӳрече патӗнче Петр Петрович Хусанкай тӑрать. Айтар, Нарспи, Юнлӑ туй, Сансӑр пурнӑҫ ҫук, Хура ҫӑкӑр, Ҫатан ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльсенчи вун-вун сӑнарӗ. Хура чӗкеҫри пекех селӗм чӗлхипе чӳхенсе тухакан ӳнер сӑмахӗ Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премине чӑваша илсе ҫитернӗ унӑн аллипе. Кулли хӗвел пек ҫапла яланах пултӑр сире каласшӑн ҫав пек сӑмахсемпе, мӗншӗн тесен сирӗн таса юнлӑ чӗре яланах халӑхшӑн тем те тума хатӗр. Сирӗн сассу, йӑл-кулу каласшӑн пӗтӗм тӗнчене чӑваш сассине сарса пӗр халӑха ҫӳллӗ шая кӑларчӗ. Таса шывпа тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр сиплӗхне астивекенсенчен тав каласса кӗтмесӗр чӳхенекен кӑмӑлне ырми савалать вӑл куллен. 95 ҫул иртнине калатӑн вӑл сисмен. Таптӑрччӗ чӗре 100 ҫул та иртиччен. Пурнӑҫра ҫынна ҫавах та каҫарма пӗлмелле. Чунра усал шухӑш пулмалла мар. Кӗрешме кӑна мар хӳтӗлетме вӗрентет. Раҫҫейри самбо спорт тӗсӗ тӗвӗленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш Енри чи вӑйлӑ 13-14 ҫулхи спортсменсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кун пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Самбопа туслисем паттӑр та хӑюллӑ. Унпа кӑсӑкланакан хӑйне кӑна мар, ҫывӑх ҫыннисемпе тус-юлташне те хӳтӗлеме пултарать. Ҫакна кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем аван пӗлеҫҫӗ. Кӗрешӳ хӗрӳ иртрӗ. 280 ытла хӗрпе каччӑ медальсен 10 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртура ялсенчен килнӗ ҫамрӑксем те чылайӑн пулчӗҫ. Ҫакӑ республикӑра самбо аван аталаннине кӑтартать. Паян чылай районпа хулара асӑннӑ спорт тӗсӗн секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче ӑмӑртусем йӗркелеме, тренировка ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм майсем пур. Ачасем ҫапла пӗчӗкренех кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Унтан вара ӳсерехпе район, республика, Европа, тӗнче шайӗнчи чемпионатсене те хутшӑнаҫҫӗ. Республика чысне хӳтӗлесе малти вырӑнсем те пӗрре мар ҫӗнсе илеҫҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та самбо енӗпе спорт мастерӗ. Унӑн хушӑвӗпе ҫитес ҫула ҫӗршывра самбо ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Павел Иритков. Муркашри чӑх-чӗп фабрики ҫак кунсенче ҫавра ҫулне уявларӗ. Республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейре те пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ предприятие ҫак ятпа Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Муркаш тӑрӑхӗнчи чӑх-чӗп фабрикине 1968 ҫулта Кураккассинче уҫнӑ. Ахальтен мар. Ял тӑрӑхӗ чукун ҫултан та, тимӗр лаша ҫӳрекен ҫул-йӗртен тата пысӑк заводсенчен те аякра вырнаҫнӑ. Предприяти тӗллевӗ – таса та уҫӑ сывлӑшра паха та усӑллӑ ҫӑмартасем туса илесси. Елена Николаева фабрикӑра 25 ҫул тӑрӑшать. Ӗҫлеме халӗ унчченхинчен чылай ҫӑмӑлраххине палӑртать вӑл. Кивелнӗ техникӑна ҫӗнӗ йышшипе улӑштарни пулас ҫитӗнӳсен никӗсӗ тесе шутлать. Ӗҫӗ ҫӑмӑлланнӑ. Малтан йывӑрччӗ, конечно. Халь технологи совсем урӑх. Цехӗсем ҫӗнӗ цех пырнӑ веҫех ҫӗнӗ оборудование. Ҫӑмартисене пуҫтарма ҫӑмӑл, таса цехсенче. Вот поголовье пысӑкка. Ӗҫлеме килӗшет. Фабрика тытӑмӗнче паян 18 производство цехӗ. Вӗсенче 198 ҫын ӗҫлет. Владислав Соловьев та вӗсен йышӗнче. Тӑван тӑрӑхран аякка каймасӑр тупӑш илме май пурришӗн чунтан савӑнать вӑл. Эпӗ ҫӳретӗп Шашкартан. Пирӗн ялта кунта ӗҫлекен пӗр 27 ҫын, 28 ҫын пулӗ. Хӗрарӑмсем пур, мужиксем пур, тракторист пур тоже кунта ӗҫлет. Вӑл давно ӗҫлет, нумайӑн кунта. Операторсем тоже, ҫамрӑксем пур, тоже ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ял хуҫалӑх предприятийӗнче Голландири ҫӑмарта тӑвакан ӑратлӑ чӑхсем ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем тӳсӗмлӗхӗпе ҫӑмарта нумай тунипе палӑраҫҫӗ. Хӗле хатӗрленнӗ май фабрикӑра производство пӳлӗмӗсене тӗплӗ юсаҫҫӗ, паха тырӑ хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, Муркаш ҫӑмарти пирки паян Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра, ҫавӑн пекех Казахстанра тата Беларуҫре аван пӗлеҫҫӗ. Хамӑр енчи шкулсемпе ача пахчисем уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Фабрикӑн истори питӗ пысӑк, Муркаш район истори пекех. Ҫак пирӗн Муркаш район ял хуҫалӑх отраслӗшӗн питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать вӑл. Чӑннипех те пысӑк предприятисенчен пӗри. Юлашки ҫулсенче хӑйсем туса илнӗ таварне икӗ хут таран, почти икӗ хут таран ӳстерме пултарчӗҫ вӗсем. Ку паллӑ ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ инвестор ҫакӑнта килнӗ хыҫҫӑн нумай укҫа-тенкӗ уйӑрать ҫак производство площадьсене пысӑклатасси пирки, производствӑна аталантарасси пирки. Ҫавӑн пекех кунта питӗ туслӑ коллектив ӗҫлет кунта. Хуҫалӑх производствӑна аталантарса пынӑ май ҫӑмарта шутне те ҫулсерен ӳстерет. 5 ҫул каялла 60 миллион ытларах туса илнӗ пулсан, пӗлтӗр икӗ хут нумайрах. Кӑҫалхи ҫула та лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлесшӗн. Пурӗ 128 миллион ҫӑмарта тиесе ӑсатасшӑн. Фабрика хӑвачӗ иксӗлми. Ҫавӑнпа та малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин фабрикӑра тӑрӑшакансене саламланӑ май малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме, ҫынсене паха ҫимӗҫпе савӑнтарма ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.